Nyob zoo nawb cov me phooj ywg, tsob kub nplais taub no ces nws zoo pab tau rau tus neeg uas no ua raug lub qhov muag es los ntshav na, raug lub qhov muag los ntshav ces tsis paub muab dab tsi ces muab tus kub nplais taub no thiab tus pawj qaib na, tus pawj qaib nyob ntawm no, peb tshuab ces tau ntau li no na, es tus pawj qaib ces yog tus no. Muab tus pawj qaib, tus kub nplais taub thiab tus de tus pawj qaib no thiab muab tus kab raus liab, tus kab raus liab ces sawv daws yeej paub tag li na. No muab hais rau qhia saum huab cua no, yog leej twg ua raug lub qhov muag los ntshav lawm na ces muab tus kub nplais taub thiab tus pawj qaib thiab tus kab raus liab no coj los tsoo mos mos es muab qhwv lub qhov muag rau na. Qhwv lub qhov muag rau ces tej txoj ntshav yaj tas ces nws uas rov qab zoo lawm os. Es kuv kev siv ces siv li no na cov me phooj ywg. Tus pawj qaib, tus kub nplais taub, tus kab raus liab no ces zoo pab tau rau uas tus neeg ua raug lub qhov muag los ntshav na, ces muab coj tsoo tsis xwv li, tsoo tsuag tsuag mos nyoos ces muab coj los qhwv rau xwb na. Ces no pab tau zoo zoo cov me phooj ywg, leej twg los pom ces saib kom tag mloog kom kawg os es thiaj paub kev siv. Peb tej tshuaj no ces yog tshuaj pog tshuaj yawg xwb nawb, tshuaj pog tshuaj yawg ib txwm siv los mus li no. Muab qhia qhia rau saum huab cua no, leej twg ho los pom los ho pab saib saib rau thiab. Leej twg ho raug, muaj mob xws li, raug mob xws li los muab coj los no tsoo qhwv rau nawb. Muab peb yam nawb, li hais muab peb yam li os, hais xws li ntawd nawb. Tus kub nplais taub, tus pawj qaib, tus kab raus liab, peb yam no ces coj los tsoo qhwv lub qhov muag rau os. Li ntawd cov me phooj ywg, kuv muab qhia qhia txog saum huab cua no nawb. Ces luag tej ces thaum cov laus muab qhia ces cov laus yuav nyiaj os. Nim no yus cov hluas no ces yus qhia rau saum huab cua na, kom sawv daws paub tej tshuaj no es coj los siv xwb nawb. Ces kuv kev siv ces yog siv mus li no, cov me phooj ywg, li ntawd nawb. No kuv yog niam tsev nram ntaj os, li ntawd.